Koktuma thumai Komalkanti Tripura Saprab Jangmani Party Mong Kurungjak Tongnai Rokno Arrest Khlainani Sanmung Tisaka Long Tribal ni Koktuma thumnai Tangshlo Kaisa Koktum Banda Khlaiye Party Mong Kurungjak Tongnai Rong Dakti Dakti Romo Kerangni Lamatei Krak Pus Thumjaknani Sanmung Tisaka Boro Koktuma thumnai rok saprab jakmani abono puilaya waide waine koktuma thumnai rok dalbidal thayo koktuma thumnani thangai saprab jakmani koktuma kasai phayo abo haikino haino hai kokti salo hejamara amsayo koktuma thumnani thangai samung sidra khlaini rokni yago saprab jakmani koktuma thumnai Komalkanti Tripura apati munotei no tangsalo longtrai belini koktuma thumnai rok kokthum panda khlaiye khakham jakmani koksaka asalo koksanani thangai longtrai belini khoroksa koktuma thumnai saka koktuma thumnani bagai जों dalbidal thayo thangnani nango aro jora padno nahare koktuma thumai manya hnei phiaba abo haijarawo koktuma thumnai rok oram saprab jakmani patni mung patiwo abrok belekheno khakhama singsa hnei aw bele no hambai chini bayak songjoto chini haimando family bisingo jong social media o nukha haikeba khanaka je thangnai salo hejamarawo kaisa program khainani thangmani chini takuk koktuma thumnai Komalkanti Tripura bo saprab jakmani abo kha dukho nanglaino jong tini longtrai belini joto koktuma thumnai rok pal baksa khaino jong tini press meet khainani ma chungmani kok hingke haise jong CPM hindi Congress hindi BJP hindi Tripura Motha hindi je kono party ringkhaino jong ma thanai jong coverage ma khainani chini samung se amo de tamo bagale bono ba sabo ba ama haike tamni bagai choprab khaba tamni bai choprab jangna nangkhaba bokhe bobo nijenni samung khaina thangtani se ama haike choprab jago deba jong thangai kok pidia kheba bahike jong lukorongno phunungnai chini life ni secret te kun se koreikha amo haikhai tabuk bini kepala kelaikha ba nini ani bini chini takuk je kono ni kepala phano kelaimano amhai jong je phano ringkhe ba je party phano ringkhe jong thanani baddo jong koktuma thumai jong boini thane koktuma awai khainani chini samung amo khabon takte buksong tung jotono soimon khana mia laitne salmari koktuma no mia ni incident no tino jong long trebili bukhastini engai jong koktuma thumnai aro Tripura satongo wansatongo kuno jati ni engai atini mia ni light thangnai ni je incident koktuma thumnai haparok kwrwngwi tongnai takuk Komalkanti Tripura mia ni hejamara bukhasteo kaisa program o bo coverage khlainani thangtani bo je bini sakao saprab jakmani no tino jong kaisa platform o samung khlaio tini bini thani wngkha akogya khana soni ba kuno jorao in future o chini thani phano obo wngwi mano tang himle jong koktuma thumnai rok hingkai independent jong kuno jati dormo kuno color naya jesa bodol dingphano jong ma thango tini bo o samung khainani thangte niwo bo uram no bini sakao yakti sajakmani no ti chung haino khado jong abono tino tini kok tablaimani bisingti khlai long trebili yang amsani jong koktuma thumnai rok abono ti jate no future o ba haine bwskang sal rogo kuno jora rogo jong koktuma thumnai rokni sakao kebo phano obo haike tini sakao abo hai khlainani muthanani bagui no tini ma saklaimani tini bone wngkha keboni thani phano obo hai wngwi mano haste hapang naikolwi tongnai borom ganang Dr. Manik Saha Montri Okra bini thini bo toimung tai tini kwbangma leaders rok TTADC ni wngthong naikolwi tongnai rok jong kuno miani je incident no kebono dosi khlai kebono hania sanam thania bo bodol khlaika jong abo mention thania phiaba bukha sitra kisasu borok chaya rok obo haikeno waire wai obo miani obo kwtal kogya jong kwbangma laithna jora rok obo hino obo hairok no pheba belekhano kha khamo tam hole jong koktuma thumnai jong lukurokno bising berai twima twijalang hapung hatai bakho lai bohok mai kere khlai jong lukurokni masaya mania jengjar biya dukhu kosto rokno jong phunobo lukurok bo help mano abo haikeno jong jora o khabai phano jong samung khlaibai tongo pheba tini abo haike samung khlaimani bisingtwi noknu khungtongo abo haike saprab jakmani abo belekhano kha dukhu nango
abon tin asim tini kok tablai mani bisingtei jate in future o in kokma thungnai rok ni saka obo hai support jaya ngani tin asim tini president ma kaita kebono dusi buklaya abon tin asim masuklai mani আবহাই হনিনো তেবো শাখা ফাইনে সালো আবহাই পার্টি মুরক্তেই পার্টিয়া ইয়া তিখে হাস্টেনি হাপাং নাইকলনাই মন্ত্রী অকরা আ পার্টি মুনতিয়ে গ্রাক সাকথারবুক নাহারনানি বাগৈ ফাইনে সালো আবহাই কেতেই কক্টুমা থুমনাই রক সপ্রব জায়গা তিখে কক্টু সালো কক্টুমা থুমনানি থাঙে কমল কান্তি ত্রিপুরা সপ্রব জাগমানি হাইখে ফাইনে সালো তেই কুবুন কক্টুমা থুমনাই রক সপ্রব জাগৈ মানো আবরকনো তুই সাকথারে নাইকল জাগনানি বাগৈ হাস্টে হাপাংনো কবক মুংনা রেখা লংদ্রাই বেলিনি কক্টুমা থুমনাই রক Bureau Report, Jenny Korang.